Mông anai lŏm bơni abih bang met wa, ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơi kiăng mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ tui bruă mơneč kơ tơlơi Yuan mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Hlơi hmâo ană ƀuôn sang Dega ta kơ anih huyện Phú Thiện, wơ̆t anih huyện Čư̆ Pưh, hmâo kơ tơlơi lŏn ala ngă hma kơ anih huyện, tơlơi Čư̆ Kênh hăng Čư̆ Pưh. Laih dơ̆ng lu ƀing anŭn lĕ jing lŏn ala anŭn lĕ jing kơnuk kơna prăp met ñu kiăng thu hồi abih bang lŏn ala anŭn. Lŏn lĕ ƀu djơ̆ thuộc kơ mơnuih, lŏn ană ƀuôn sang Dega ta ngă bruă ôh, lŏn lĕ thuộc kơ ñu ngă bruă, ñu giao bán kơ Trung Quốc laih. Anŭn tơlơi giao anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang anŭn hmâo tơm tuh čô ngă hma ƀơi anŭn. Anŭn anai tŏ mơ̆ng hrơi anai ană tring ƀuôn sang ah, tơdah ƀing ih ƀu tỉnh táo ôh, tơdah ƀing ih ƀu hmâo răng ôh kơ tơlơi anai lŏn ala ih či luč yơh. Yua kơ kơmơi lĕ, lŏn ala ƀing ih či luč lĕ, ta ƀuh ră anai lĕ, ñu glăk tơm mơneč mă adră lĕ, tui hlâo dih ta ƀuh laih, ñu pŏng djăp tơmeh sang, arpeh pơ̆k hma. Čă anih Čư̆ Kênh, ƀôdah kơ Črơmih, kơ Ia Hŭ. Thâo lŏn ala ană ƀuôn sang đa ngă 20 thŭn, đa 15 thŭn, đa 30 thŭn laih lŏn ƀơi anŭn. Samơ̆ lĕ ră anai lĕ ñu hmâo kế hoạch phrâo. Ñu kiăng thu hồi abih bang lŏn ala ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng ñu kiăng tơm brơi ană ƀuôn sang ta lĕ hlơi hmâo hma ƀơi anŭn lĕ ngă mơ̆ng, mă mơ̆ng 30 thŭn. Ñu yap lŏn anŭn lĕ jing lŏn, ñu bồi thường. Tơdah lĕ ngă mơ̆ng lŏn anŭn 3 thŭn, 2 thŭn, 4 thŭn lĕ ñu ƀu hmâo bồi thường ôh. Tơlơi anŭn sa tơlơi rơngot kơ ayŏng adơi plơi pla ta, tŏ mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ƀing ih ƀu thâo pơkơdơ̆ng glaĭ ôh. Kơ tơlơi anai yơh, kơ ană ƀuôn sang ta tŭ čŏk hia, rŭng răng lŏn ala. Yua kơ tơlơi rŭng răng, yua dah ană plơi pla ta lĕ hơdip mơ̆ng lŏn met wa. Tơdah ta ƀu hmâo lŏn ta ƀu dưi hơdip ôh. Ta ƀu djơ̆ mơsĕ tui Yuan ôh, ta ƀu thâo nao sĭ mlĕ anai, ta ƀu thâo hyu mă akan anai. Dah ta mă pơtâo, sĭ pơtâo, ta ƀu thâo blơi. Hyu mă bruă công nhân ñu, công nhân anai, công nhân adih, ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum. Kơnơ̆ng mă bruă công nhân công ty anai, công ty adih anai, kơnơ̆ng ƀing Yuan ñu đôč. Ƀing ană dăm ană dra ñu, laih dơ̆ng ƀing tha dơ̆ng ñu mơ̆n. Pơ ƀing tha ană ƀuôn sang ta 50 thŭn, 60 thŭn, 40 thŭn. Nao mă bruă công ty ñu, ñu jum mơ̆n, đa ñu ƀu jum đa đa. Đa sơdai bruă anai đôč jum, mă mơ̆ng 18 thŭn pơ anăp ñu jum, tơ 30 thŭn, tơ anŭn ñu jum. Tha hloh kơ anŭn ñu ƀu jum tah. Pơ ƀing tha hloh anŭn pă ñu nao, pơ lŏn Yuan, Yuan mă abih laih. Hơget ta kiăng hơdip dơ̆ng. Anŭn tơlơi mơi mơthưr Jrai New Free dŏ mơ̆ng taih anih kơbưi. Kiăng kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, brơi hiư̆m pă brơi ih thâo pơmĭn, laih dơ̆ng thâo pơkơdơ̆ng glaĭ hăng phung roh, mă glaĭ lŏn ala ta ih. Anŭn ƀu djơ̆ rai kring Dak Lak hrơi năm brơi, blan năm dih ih ƀuh laih, tơlơi ñu mă kơ kring lŏn Dak Lak. Tŏ mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng, mơ̆ng anai pơtlon, mơ̆ng anai pơanăp dih, mơ̆ng anai pơtlon ñu kiăng laih, mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng, hăng tơlơi lŏn ala ta, anih ñu huyện Phú Thiện tăm yơh, ñu kơñăm, kiăng ñu mă. Kiăng ñu mă gah anih kring Phú Thiện, Phú Thiện dơ̆ng, ñu mă tơ kơ anih Čư̆ Kênh, lĕ Čư̆ Pưh. Črơmih lu tar ƀar mơ̆ng khu anŭn ñu mă abih tơm nghìn héc. Lŏn ala ñu mă abih bang wơ̆t čư̆ čan ñu kơwang abih yơh. Ñu lĕ rừng là rừng phòng hộ dơ̆ng yơh ñu tơm. Yua hă anai lĕ thế giới arăng chỉ trích ñu. Chỉ trích ñu lĕ yua lĕ phă lŏn ala. Ƀuh ñu gŏ ană ƀuôn sang ta yơh. Ƀu brơi ană ƀuôn sang ta ngă hma. Ñu tơm tlê anai wă, tơm tlê anai ñu lĕ pla kơyâo. Ñu jao kơ Trung Quốc đầu tư. Lŏn ala anŭn. Tar ƀar lŏn ala čư̆ čan ta anŭn. Ñu tơm lĕ rừng lĕ či rừng phòng hộ hmâo pô hlơi dưi găn nao ngă hma lŏn anŭn dơ̆ng tah. Lĕ 2024 anai dơ̆ng, tiếp 2024, 2025 dơ̆ng lĕ ñu kiăng mă lŏn kơ anih Ia Pa. Kơ anih Ia Pa ta thâo kơ čư̆. Kơ dih dơ̆ng či mơ̆, či čuh đang dih lu anih kring pơkŏn dơ̆ng ñu mă ñu khăn vùng abih. Anŭn tui ta ƀuh dŏ mơ̆ng ƀôn taih anih kơbưi mơi dlăng anai lĕ, ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ka hmâo tơlơi hơdip tar ƀar mơnuih ră anai. Ană biă ană čô tơ čeh mơboh rai. Đĭ piar lĕ lŏn ala ta hmâo ngă tah. Lŏn sang hă anai kăn hmâo lĕ mơ̆ ka ƀu lĕ lŏn hma met wa. Anŭn tŏ mơ̆ng anai ayŏng adơi plơi pla, brơi ih pơñen lăng pơklă hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi hơdip čar kơmar. Hiư̆m pă kơ bruă tơlơi tring kơ ta kiăng hơdip ră anai. Yua anŭn met wa. Kơ anai tơlơi anai kơ tơlơi jơlan kơ ană tring čar kơmar ta. Lŏm ta kơ tơlơi jơlan, hăng tơlơi lŏn ala, tơdah ta ƀu dưi pơdơ̆ng, ƀing ih ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Dah ƀing ih ƀu kơdơ̆ng ƀu hmâo pha ria, ƀing ih tŭ pơdjai ană biă ih pô, ană čô, ană dăm ih pô. Anai yơh dơi. Anŭn anai ƀing ih khŏm hmâo tơlơi pơmĭn pơkơdơ̆ng bĕ kơ bruă anai. Bruă anai yơh tơlơi dưi ƀing ih hăng mă bruă. Laih dơ̆ng ih mă bruă, arăng mă lŏn ha čô, 10 čô nao, arăng mă lŏn ih 10 boh sang ha boh plơi nao. Anŭn yơh quốc tế arăng quan tâm, arăng ƀuh mơ̆ng anŭn arăng pơkra brơi. Lŏn ala ta čar mơ̆ arăng lĕ ngai yơh. Anai anŭn ƀôn sang. Tơlơi krŭ ƀu hmâo. Yua hơget? Tơlơi rơgơi hmư̆ arăng hmư̆ hing tơlơi rơgơi anŭn lĕ gah anih huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai ƀu djơ̆ rơgơi krŭ kơ lŏn čar plơi pla, rơgơi kiăng ngă kơ Yuan đôč. Yua hơget lĕ plơi pla arăng ih ƀuh mơ̆ gah Čư̆ Sê, gah Gia Lai, gah Dak Lak, gah Kon Tum, lu mơnuih. Anăm ƀu gir tŏ anai yơh či. Arăng tui duah ĕp tơlơi rơgơi. Arăng tui duah ĕp tơlơi gum gôp. Arăng tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ lŏn čar yơh. Yua anŭn hlơi anai pap ñe ayŏng adơi ah. Hlơi djơ̆, kâo pơhiăp anai lĕ anŭn ƀing ih hlơi đa kah huyện Phú Thiện đa Čreo. Tui kâo pô kâo Čreo, huyện Phú Thiện kâo thâo. Dŭm pluh čô krŭ, dŭm pluh čô mŭt asâo Yuan, kâo thâo. Yua hơget tơlơi anŭn lĕ plơi kâo pô ayŏng adơi ah. Sa ta thâo laih kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ ră anai lĕ. Lu mơnuih ƀuh mơi ră anai mơi čang čê dŏ mơi nao tơlơi đaŏ ơi mơi. Nao tơlơi đaŏ Yuan tơdơi ta ngă pơdah mă. Ră anai Yuan lĕ anŭn tŏ anai ta tơdơi kiăng bruă ta pơdah mă. Ơ, ayŏng adơi pap ñe. Mơ̆ng ih soh mơ̆ng blung ñu soh abih bang yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ hơnai ih dŏ hăng Yuan ta mơ̆, kơmpŭ đaŏ hăng Yuan sang jơnum Yuan kiăng kri ta mơ̆. Tơ Ơi Adai trŭn ih čơpăt Ơi Adai hmâo. Abih bang bruă, mơ̆ng ih kơkuh rup trah, kơkuh rup trah. Ƀu thâo plih kơ tah. Hiam biă ñu lĕ. Ih ƀu thâo krăn, ih ƀu hmâo đaŏ ôh dơ̆ng. Ih ƀu đaŏ, ih hmâo đaŏ bruă kơđi čar, ih kăn thâo arăng pap brơi, arăng thâo brơi ih. Arăng či tơm brơi ih, sa čô mơnuih hmâo bruă mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih thâo mơ̆, kơđi čar ih thâo mơ̆, hiư̆m pă lĕ, ih Yuan pia kơ ih lĕ, ih dŏ hơdip ƀu hmâo ria ôh. Kơ ră anai kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Kơ bruă lĕ tơlơi krŭ anai lĕ yua hăng tơlơi nao tŏng Yuan ta mơ̆ čang čê anai ta dŏ tơnap tap tơ tơdơi ta rơngai ta plih mơ̆ng gơ̆ mơ̆ng čang. Yua anŭn tơlơi mơi pơtă anai lĕ ayŏng adơi met wa, brơi ta ih thâo ƀuh mưn, thâo pơklă kơ tơlơi hơdip. Nao yơh pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phung roh Yuan. Anăm kơdŭn sat đan kơ tŭ. Ƀu djơ̆ ih dŏ măt kar gŭ ñu anŭn ôh ih hmâo tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ih yua ih ngă bruă kơđi čar anai ôh ih hmâo tơlơi djai. Lŏm abih bang bruă hlâo tơdơi ta djai sa luč. Samơ̆ hiư̆m pă, brơi djai, brơi thâo krăn kơ lŏn čar ta pô. Brơi ta djai, brơi kơ ană ƀiă ñu thâo krăn kơ ta sa čô mơnuih kơnuk kơna. Brơi kơ ană plơi čô čĕ ta, amĭ ama kơnung djuai ơi yă ta. Brơi ñu thâo krăn ta sa čô mơnuih thâo khăp kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai tơ ih ƀuh rup pơtlon anai hiư̆m pă. Lŏn ala ta čô abih laih. Kyâo pơtâo gơ̆. Brơi kiểm lâm ñu khu lŏn kơ ană ƀôn sang ih ƀuh mơ̆. Kiểm lâm ñu nao wai, ƀu djơ̆ lĕ wai lŏn anai kiểm lâm. Kiểm lâm lĕ ñu wai kơyâo. Wai lŏn lĕ wai lŏn, wai lŏn kơ ană ƀôn sang gơ̆ wai lŏn. Anai yơh. Kiểm lâm anai lăng lĕ tui rup pơtlon anai hiư̆m pă, ih ƀuh rup pơtlon anai hiư̆m pă. Đang lŏn đôč. Gơ̆ pla kyâo pơđao gơ̆. Samơ̆ lĕ lŏn ñu lĕ lŏn kiểm lâm ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Čŏng abih. Čư̆ kla mơ̆ kăn hmâo kyâo pơtâo lĕ mơ̆n. Yua hiư̆m pă tơlơi anai ta pơmĭn tơlơi anai djơ̆ mơ̆ hă. Tui ñu pơhiăp. Kiểm lâm ñu yua. Ngơ̆t ñu wai, kiểm lâm ñu wai rưng. Wai kyâo pơtâo. Pơ ană ƀôn sang. Kơ ƀuh lŏn tač kơ ngă yơh. Kơ pơgeh mơ̆ pla rŏk, pla ƀuh ƀuh anŭn pla kyâo pơtâo kơ pla đa, kơ pla trong hăng kơ, anai yơh. Pla pơblang kơ. Lŏ, laih dơ̆ng pla pơđao kơ, pla pơtơi pơi kơ, kiăng čem sang anŏ kơ, ƀơ̆ng djăp kơ hơnit anŭn, grăp hơnit mông, anai yơh. Tơ prơi. Pơ lơ̆m kơ anŭn pla anai lĕ lŏn nhà nước, lŏn kiểm lâm ñu lĕ kiăng kri hiư̆m pă. Ƀơi kiểm lâm či ƀơi kyâo pơtâo. Kyâo pơtâo hăng čư̆ anŭn pă ƀuh ñu sĭ abih laih, kyâo ñu sĭ laih, pơtâo ñu sĭ laih kơt dơ̆ng. Hơnai adơi wai lŏn mă kơ anŭn ñu lĕ yŭng kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu mă lŏn anai yơh met wa. Ñu mă lŏn anai. Laih dơ̆ng ñu sĭ yua, bàn giao brơi kơ Trung Quốc. Ƀuh yơh. Yua anŭn anai kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan ha, kơ tơlơi Mi, kơ tơlơi Yuan yơh ta, kâo pap ñe. Yua anŭn ñu lĕ đây, ở đây mà pô anai lĕ, Y Duen Bun Dap, ñu đăng đĭ hăng tơlơi video anai, brơi ƀuh lăng, ñu kiăng thưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ở đây những gì chính phủ Việt Nam làm với người dân Đêga, không cho phép người dân của tôi làm việc trên đất nông nghiệp của họ. Họ quy hoạch bất cứ thứ gì như cây cà phê và nhiều loại cây ăn trái. Cảnh sát Việt Nam và thường dân Việt Nam đến và phá hoại tất cả hoa màu của họ khỏi đất nông nghiệp của Đêga. Abih bang bruă hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ƀing kơnuk kơna plus ñu trŭn nao tơjuă lĕ mă gŏ čăm peng lĕ čŏng hĭ kyâo gơ̆ mă bruă. Thường dân Việt Nam có quyền làm gì trên đất ruộng của họ, vì người Việt Nam chỉ có con người. Mơnuih lŏn čar kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam hmâo sa čô mơnuih hăng tơlơi tơgŭ ƀơ̆ng đôč, ƀu hmâo bruă sa mơta tơgŭ. Yua anŭn anai čŏng hĭ phŭn đao gơ̆ kiăng hơdip. Nao mă hĭ ama gơ̆, ti gơ̆ nao nŏk dŏ, ƀiă yơh. Yua tơ anŭn anai tơlơi anai mơi pơdah đĭ brơi ih ƀuh klă thâo pơñen hăng tơlơi ñu ngă. Ră anai mơ̆n wa. Anŭn anai ră anai pô čih kơ tơlơi hla pŏk anai lĕ ñu lĕ. Tơlơi čih hla pŏk anai lĕ ñu lĕ anai. Một ngày nào đó, người Việt Nam phải quay trở lại Hà Nội. Hà Nội thuộc về cộng đồng người Việt và người chính phủ Việt Nam, cũng đất đai ở đây không phải đất của Hà Nội, vùng đất Tây Nguyên thuộc về quyền người Đêga. Anŭn anai tơlơi čih anai lĕ, jing tơlơi Y Duen Buôn Dap, ñu gơ̆ đăng mơ̆ng tar ƀar mơnuih wơ̆t tơlơi Mi hmâo, wơ̆t tơlơi Yuan hmâo, tơ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, anai. Yua anŭn ta kâo brơi ih lăng rup pơtlon, hăng tơlơi ih ƀuh, anai thâo pơklă tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi, kâo hơ̆k mơak hlâo abih bông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung đĭ, grăp mơnit mông grăp lĕ, kơ tơlơi Yuan tŭ juă kơ ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi.